screen, tela, projector, projetor, popcorn, pipoca, seat, assento, armrest, apoio de braço, ticket, ingresso, speaker, alto-falante, lens, lente, film reel, bobina de filme, curtain, cortina, cup holder, porta-copo, soda, refrigerante, nachos, riachos, candy, fala, poster, pôster, marquee, letreiro, trash can, lixeira, D glasses, óculos 3D, headrest, apoio de cabeça, recliner, cadeira reclinável, subwoofer, subwoofer, spotlight, holofote, fire extinguisher, extintor, hot dog, cachorro quente, napkin, guardanapo, straw, canudo, cup, calvo, popcorn box, caixa de pipoca, ticket stub, canhoto de ingresso, remote control, controle remoto,